Täna räägime kahest kalendrist. Märkasin hiljuti ühes bussijaamas silti 150 meetrit tulevikku. Millised palju lubavad sõnad. Kuid tähelepanelikumalt vaadates leidsin, et see sõnum juhtis hoopis lähima tuntud elektroonikapoeni. Aga kus siis leida tulevikku? Mitme päeva või aasta tee võiks sinna viia? Kas tulevik on üleüldse meile huvi pakkuv? Enamus meist elab ju kindlustatud ja rahuliku elu. Me loodame, et olimata sellest epideemiast ja poliitilistest pingetest ja inimeste närvilisusest elu ikkagi kuidagi laabub. Pessimistlikumad muretsevad kliima ja keskkonnamuutuste pärast. Aga need on liialt suured probleemid tavainimesele. Kõigest hoolimata saadame sõpradele ikkagi sõnumeid, häid jõule, head uut aastat, ikka heas lootuses, aga kuidas muutuks uus aasta heaks uueks aastaks? Kas see on kuidagi võimalik? Siin aitavad meid ehk kaks kalendrit. Niinimetatud ilmalik kalender, mis on täis kohustusi ja tähtaegu, ja vaimulik kalender, millel on palju tühje ja vabu lehti. Enamusest esimese kalendri tähtpäevadest ja kohustustest ei saa me ära öelda. Teine kalender sisaldab aga palju vabu lehti ja võimalusi. Teine kalender pakub meile võimalusi koos Jumalaga tulevikule vastu minna. Siin tuletatakse meile ikka jälle meelde, et Jumal saadab meid oma armastusega. Siin on jõulupühad, palmipuude ja ülestuspüha, nelipühad ja palju muid tähtsaid päevi. Kõik nad räägivad Jumala armastusest. Vaimulikus kalendris ei loe edu ja kasum. Siin loeb armastus ja inimlikkus. Ja seda me just tulevikus vajamegi. Vaimulik ehk kirikuaasta algas esimese adventiga 28. novembril. Ilmalik kalender 1. jaanuariga alles tuleb. See uus aasta. Vaimulik kalender, mida mina kasutan, see on Eesti Evangeeliumi Kristlaste ja Baptistide Liidu kalender, annab uueks aastaks moto. Kohal kogukonna heaks. Kohal kogukonna heaks. Ja lisab piibli salmi Johannese Evangeeliumist, nõnda nagu isa on läkitanud minu, nõnda saadan ka mina teid. Johannese 20. peatükk 21. salm. Vaimulik kalender julgustab meid keset ajastu töid ja tegemisi arvestama Jumalaga. Just koos temaga muutub meie kohustustest ja tegemistest täidetud ilmalik kalender kuidagi talutavamaks, mõistlikumaks, sest kõik, mis toimub avaramal, Jumalale meelepärasemal foonil. 150 meetrit tulevikku. Ei. Tulevik on juba esimese adventiga alanud. Õnnistatud adventaega ja kirikuaasta algust. Kohtumiseni.